ei Somebody Sniper, KK Pelgulin. Tere tulemast meeste klubisse. 40 ei ole lihtsalt vanus, vaid lausa staatus, ma võiksin öelda. Hunt on minu arust kõige nahaalsem vend platsil ja seda selle sõna kõige paremas võtmes. Ja üsna kadedaks teeb tihti lugu, tahaks ise ka siuke vend olla. Mis mulle endale tegelikult meeldub on see, et ta arvab alati, et on platsi peale kõige parem mängija. Hunt, palju õnne sulle. Nagu näha, siis Oskaril on ka teada täpselt, mis numbrit tuleb välja valida. Tšau, Margus. Palju õnne sulle. Sulle meeldib väga palju punkti visata, aga ära unusta, et kaitses peab ka mängima. Margus, palju õnne sadamusi kahe käega kallistusi. Ole ikka sama tubli. Juhei! Palju õnne sünnipäevaks, ära Hunt. Hunt, palju õnne sünnipäevaks. Noh, punktimasin. See mees on punktimasin. No nii, ja oleme kogunenud siia tähtsal päeval, teisipäeval, hundipäeval, 40. sünnipäeval. Ei mujale kui keskturule müügiosakonda. Et mis me oskame soovida sulle? Rohkelt korve, ole tugev, ole terve ja ole mõnus. Pea vastu. Ja kokku. Palju õnne! Palju õnne! Tere tulemast! 40-ndatesse! Rossi! Sama tark ja nahaalne nagu mees pildil. 97. aastast tean seda meest. Ja see ei ole mitte paha mees. Palju õnne juubilaar, mänguväljakul näeme. Kellel on lihtsalt kõigest nii pohui. Palju õnne. Juba pikaajaline meeskonna kaaslane, aga enne kõike sõber. Palju õnne Hunt, 40. Tšau Hunt, palju õnne sünnipäevaks. Hunt, sa oled mulle nagu suur vend, kes jagab teadmisi elukohta ning julgeb rääkida enda hingeelust. See on kõige olulisem. Aitäh sulle, et sa olemas oled ja soovin sulle võimsat juubelit ning parimat seksi. Margus, tavai! Kolmeseid, 10-10 nagu üks kord. Ma ei tea, mitu korda neid oli. Halleluja! Happy birthday, baby! Mua! Väga kehv! Ma isegi jalkas üle ütlema! Tallinna meister.